نشوفوا مع بعض le paragraphe كيفاش نخدمو. Alors هذا الشكل تاع ال paragraphe كيفاش نخدمو. عندي le titre. Le titre شندير فيه؟ ندير فيه l'animal اللي راهم عاطي اللي طلبوه مني. اذا طلبوا مني par exemple l'éléphant ولا la girafe ولا، نحطها هنا، نكتب هنايا le titre تاعي. من بعد نجي هنايا نخلي deux carreaux، نخلي زوج مربعات، ونبدا بال majuscule parce que هادو les points يعني نهضر عليهم اساسيين. نبدا بال majuscule، نكتب نفس العنوان اللي كتبته هنا هو اللي نبدا به هنايا. اذا كان كتبت le lion نكتب le lion، la girafe la girafe، l'éléphant l'éléphant، le renard le renard. مفهوم؟ Est un animal، هذه toujours تنكتب est un animal. نشوف على حسب الحيوان اللي خيرته هنا وهنا. اذا كان sauvage، اذا كان يعني متوحش، نكتبه هنا sauvage. اذا كان اليف نكتب هنا domestique. يعني غادي نخير وحده فيهم، ما غاديش نكتبهم في زوج. Point، نقطه. نولي للسطر تاني، toujours نبدا بال majuscule. Il vit، c'est le verbe vivre. Vit اللي راهم عاطينه لي هنايا. Donc شوفوه مع بعض، هاو عطيني le verbe vivre، voilà هاي vivre عطينا لي في l'infinitif. انا كي نصرفه ها التصريف تاعه vit. Bon، اذا هدرت هنايا على le lion، وهنا le lion bien sûr غادي نقول il خاطش masculin. اذا هدرت على la girafe، كي نجي هنا نكتب la girafe ونجي تاني هنا نكتب elle parce que c'est féminin، d'accord؟ Donc نشوفوا على حسب الحيوان اللي راني غادي نهضر عليه. كاين حيوان اللي يعيش في la forêt، كاين la savane. اذا هدرت على مثلا على le fennec نقول في le désert، le désert، ça y est، désert، ولا le chameau، ولا نقول le désert. Point. Il est، اذا كان masculin نقول il، اذا كان féminin كيما la girafe نقول elle. Il est اما يكون carnivore اذا كان ياكل اللحم، herbivore اذا ياكل الاعشاب، il se nourrit d'herbe، insectivore اذا كان ياكل الحشرات، d'accord؟ يعني غادي نخير وحده فيهم. انا ما غاديش نهضر على l'éléphant ونقول هنا carnivore، non. اذا هضرت على l'éléphant نقول herbivore، اذا هضرت على le lion نقول carnivore، d'accord؟ Virgule، car il se nourrit d'herbe. إذا هضرت على l'éléphant نقول herbivore car il se nourrit d'herbe. إذا هضرت هنايا على le lion نقول il est carnivore car il se nourrit de la viande، d'accord؟ يعني وحدة فيهم غادي يخيرها. Point، نقطة. Sa femelle، دركا غادي نهضروا على العائلة تاعه. Sa femelle s'appelle، وحنا déjà نكونوا حافظين la famille تاع chaque animal. كيما مثلا هنا le mâle تاع le lion، la femelle تاعه la lionne، le petit تاعه le lionceau، l'éléphant، l'éléphante، l'éléphanteau، le renard، la renarde، le renardeau، le fennec، le fennec، le fennec. Donc fennec تقعد كيما هي، d'accord؟ Donc هنا راهم عاطيني في les noms، راهم عاطيني l'éléphanteau وعاطيني l'éléphante، و bien sûr le mâle سموه l'éléphant. Donc sa femelle s'appelle وتكتب، son petit est وتكتب اسمه، يعني على حساب الحيوان اللي راك مخيره.